Takže toto hráme pre našeho kamaráta Peťa Berdisa do Nemecka, aby pocitil trošku domoviny. Čiže Peťku, od nás pre teba kapelka Select. Kyria nadešol do kraja. Kyria nadešol do kraja, tam teraz zaspívaja. A rodzíme čekali, na nestízi padali. A rodzíme čekali, na nestízi padali. A hraj! Takže Peťu, na zdravíčko, od nás pre teba, lebo ťa máme radi a ťa uznávame. Kamoš. Na zdravíčko. Za zdravíčko! Brácho, toto je pre teba.